Syalom, salama' melambi', salama' sitammu, indo' ambe' siulu' sola nasang. Lan te melambi' totemo, ma'kurre sumanga'ki'. Belanna mamase pa'kaboro'na Puang Matua tu tontong mempayan lako batang kaleta massola nasang, naurunganni lan te melambi' totemo, ma'dinki' ullendui attu sangbongi tu ma'din tanai melayo melo, na melambi' totemo ma'dinki' millik situang kale manaman la uttammui allo ba'ru pa'kamaseanna Puang Matua. Ma'kurre sumanga' dukaki' belanna melambi' totemo ma'dinki' dipasitammu ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin tanggala' 27 taun 2024. Dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, la tabasa sia la tanannu tu kada mala'bi'na Puang Matua. Apa dolo dio mai to, maikomi tapalaku pa'tunduan ta massambayang. O Ambe' Puang mamase lan bambana suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, lan te melambi' totemo, belanna tontong mempayan tu mamasemi lako kami massola nasang. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, ma'dinnomokan ullendui attu sangbongi lendu'na, tu ma'din kinai melayo melo, na melambi' totemo ma'dinkan millik situang kale manaman lan untammui allo ba'ru, allo pa'kamaseammi, o Puang. Dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, o Puang, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'mi. Dennopa, o Puang, na ullendui te kadammi, tontongkan matoto' lan ullingkanni te katuoan la kipatu lako. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kadammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Pa'basanta iamotu diala lan mai Pa'pudian pasala' 20, angka 1 sae lako angka ma'pessangpulo. Pa'pudian pasala' 20 angka 1 sae lako angka ma'pessangpulo. Ulunna pa'basan nakua, passambayangna to buda kumua anna patalo tu datu. Sangapoi natanannikomi talinga Puang lan attu kapussakan, sia tang nairi'komi angin naunganni sanganna Kapenombanna Yakub. Sia ussua pa'tunduan lan mai inan kabusungan, sia ussande'komi lan mai Sion. Sia ungkilalai mintu' pemala'mi, sia umpopaiman mintu' pemala' ditunu pu'pu'mi. Sangapoi anna pa'kamaseanni mati' tu lanna penaammi, anna padenangkomi tu mintu'na lalan tangnga'mi. La unnarrakkan belanna kapataloammi, sia la umpakendekki' bandera ussa'bu' sanganna Kapenombanta. Sangapoi anna padenangkomi Puang tu mintu'na mipalakunna. Totemo kukanassaimo kumua naba'gi kapataloan Puang tu to natokko. Ia umpebali lan mai suruga inan kabusunganna, tete dio kamatotoran lima kananna tu merampanan. Den tu tau ussattuan kareta, sia den ussattuan darang, apa iatu kita ussattuangki' sanganna Puang Kapenombanta. Iatu tau iato mai tisumbang anna tobang, apa kita te malimbangunki' anta bantang bendan. O Puang, ba'gi kapataloan tu datu, sia tanding talingakanni ke miongli'kanni. Amin. Rampo indemoto tu pa'basanta lan te melambi' totemo. Ullendui te pa'basanta dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada iamotu nakua, Ia umpebali. Ia umpebali. Tuhan memberi jawab. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, buda tu pekutana ma'din bu'tu lan penaanta diona apa tu bu'tu lan lingkanna katuoan tu marassan dipatengka. Sala misa' pekutana tu nenne' bang bu'tu nakua, manassaraka ma'dioren tu Puang? Sia sadiaraka tu Puang metundui sia umpassakkeki' lan lingkanna te katuoanta? Indo' ambe' siulu' sola nasang. Mendadi kapessa'bianna Daud lako Puang tonna untingayoi ualinna lan kasirarian kumua, manassa Puang Matua ungkamaseanni kapataloan dio mai ualinna. Tenmi to tu diona mintu' tu apa dio kalena susinnamo kaditokkoanna mendadi datunna Israel sia ma'rupa-rupa parea dio kalena. Mintu'na to belanna buanna kapassattuan lako Puang Matua. Lan aya' ma'pempitu sae lako ma'pekkarua nakua, totemo kukanassaimo kumua naba'gi kapataloan Puang tu to natokko. La umpebalii, ia umpebalii lan mai suruga inan kabusunganna, tete dio kamatotoran lima kananna tu merampanan. Den tu tau ussattuan kareta, sia den ussattuan darang, apa iatu kita ussattuanki' sanganna Puang Kapenombanta. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, manassa tang balle tu Puang lako to nakaboro'i. Lako minda-minda tu tontong massattuan lako kalena. Manassa maparrang te mai a'gan lino mukkun bang disirarian. Buda te mai kamaduangan lino morai bang umpungoki'. Sia inang nenne'ki' tu sumarro belanna kamaparranganna la morai ussanggang katuoanta. Pa'tuladanan kapatongananna Daud umpamatoto'ki' kumua, iatu Puang tae' anna la ma'pakappa lako to tontong mengkaola lako kalena. Iake sumarroki', melo ke sumarro lakoki' Puang belanna diori mai kalena tu katilendokan. Indo' ambe' siulu' sola nasang, maikomi ta tontongmo ungkatappai kumua kita tu to nakaboro'i tae' anna la ussa'bianganki' la napalinda' te mai ualinta. Kuasanna iamo la umbangunanki' ke tobangki' belanna ualinta. Ta tontongmo makaritutu massattuan lako kalena. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, ma'kurre sumanga'kan lan te melambi' totemo, o Puang, belanna ma'dinkan miben attu sangattu, ke ma'din nai umbasa ma'undawanna raka unnannungan inde kada mala'bi'mi, o Puang. Den naupa, o Puang, na ullendui te kadammi, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan lu ullingkanni te katuoan la kipatu lako, o Puang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, lan te kasipulunganki lan te melambi' totemo, o Puang, mangandokan mati' olo mala'bi'mi, tontongkommi umpassakkei tu mintu' taummi mipake lan tangnga-tangnga kombongan, la torroan Ibu Pendeta sekeluarga, den naupa, o Puang, mitontong umpassakkei lan pelayanan, lalan keluarga, sia lalan katuoan keallo-keallo, den naupa, o Puang, mitontong umbenni kamatotoran batang kale. Ten duka te mai taummi torroan majelis, den naupa, o Puang, mitontong umpassakkei, tontong benni kamatotoran, lalan lu umpana'te' te lu pelayanan lan tangnga-tangnga kombongan, lalan lu passanan tengko, lalan lu tananan dapo', tontongkomi umpassakkekan sola nasang, o Puang. O Ambe' mamase lan suruga, mintu' taummi tu umperangi te kadammi lan te melambi' totemo, passakkekan sola nasang, o Puang, den naupa kitontong matoto' lan ullingkanni te katuoan la kipatu lako. O Ambe' mamase lan suruga, mangando dukakan mati' olo mala'bi'mi, den naupa mitontong umpassakkei tu mintu' pengurus-pengurus OIG, na ma'din umpana'ta' meloi tu tugas tanggung jawab tu mangka dipapassanan lako batang kale simisa'-misa'na. Torroan to matuangki, o Puang, torroan lansia, den naupa mitontong umpassakkei, na lan ullingkanni tu katuoan tu tontong mipa'kamasean lako batang kalena simisa'-misa'i, o Puang. Tontongkommi umbenni kapa'rannuanan, den naupa natontong tuo ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, kisorong mati' olo mala'bi'Mi, denno upa' na Kamu, o Puang, tu tontong untunduikanni, umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki, o Puang, kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, rampo indemoto tu kada mala'bi'Na Puang Matua, tu ma'din tabasa sia tanannung lan te melambi' totemo, denno upa' na kita te urranginna kadanNa Puang Matua lan te melambi' totemo, ma'dinki' tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan la tapatu lako. Salama' melambi', syalom.